Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur promete sei tau prioridade ba instituisaun Forsa Defeza no PNTL wainhira asume kargu Prezidente Repúblika. Kandidatu independente Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027, Jenerál Tito da Costa Cristóvão Lere Anan Timur, apela ida-ne'e ba militante no simpatizante sira durante kampaña iha Taibesi, postu administrativu Cristo Rei, loron 15 fulan Marsu tinan 2022. Instituisaun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, no Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, ne'ebé Jenerál rasik komanda durante tinan 20 resin, hasoru duni dezafiu no difikuldades barak. Jenerál fitun-tolu ne'e promete liuhusi Komisaun Polítika katak wainhira sai Prezidente Repúblika, sei tau mós prioridade ba instituisaun rua ne'e. Ezije ba Ministru Defeza, ezije ba Ministru Interiór, tenke tau matan ba instituisaun rua ne'e. Tanba ida-ne'e mak kuandu situasaun difisil, ita uza sira. Ida-ne'e mak ha'u Prezidente Repúblika, ida-ne'e mak ha'u-nia knaar. Jenerál Lere Anan Timur kontinua nafatin ninia promesa iha fatin ne'ebé nia liu ba, nune'e mós iha munisípiu Dili, katak sei tau prioridade ba organizasaun arte marsiais no arte rituais, hodi sai organizasaun desportiva, hanesan mós ho organizasaun no instituisaun sira seluk. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.